Oke teman-teman, pagi ini kita mulai beraktivitas lagi, berkarya lagi, main-main kayu. Kita mau lanjutkan, kemarin saya udah menghaluskan satu item ini, satu bagian untuk project saya. Ini masih kurang 3. Oh, ini ternyata amplas saya ada masalah, guys. Terpaksa harus ganti dulu. Oke, terpaksa kita membongkar jok sender karena amplasnya ternyata rusak ya, nyangkut, dan ini nggak mungkin dilem, nggak akan kuat. Nanti sekalian kita bersih-bersihin deh. Langkah pertama kita akan buka ini baut-baut penahannya. Saya juga belum pernah mengganti ini, mungkin sepertinya sih ini yang diangkat ke sini ya. Mari kita coba. Setelah beberapa kali pemakaian, bro, kalau lihat dari posisinya sih sepertinya yang dibuka yang ini ya. Nanti kita akan buka 1, 2, 3, 4. Abrasi juga. Setelah dibuka tutupnya ini, kita tinggal di sini ada tuas yang buat loosening untuk mengendorkan tensi dari jok sander ini. Nanti kita tinggal tarik. Kalau posisi seperti ini berarti tarik ke atas. Nah, dan seperti ini tinggal dilepas. Selanjutnya kita tinggal pasang gantinya. Oh, ini sobek ya, mungkin tersangkut
kayu ini saya udah coba untuk lem tapi ternyata nggak kuat. Tapi ini masih bisa dimanfaatkan sih untuk orbital sander, masih bisa untuk sanding manual juga masih bisa. Sudah relatif bersih ya, nggak perlu bersih lah, nanti kotor lagi juga. Kita akan pasang, saya pakai grid yang sama P80, grid 80. Ini kita ada tanda panahnya, harus ikut sesuai petunjuknya ya, karena desainnya untuk dia untuk bergerak ke sana, maka ini kita pasang. Nah, ini panahnya ke sana. Oke, kurang lebih seperti itu ya. Ini sudah dilonggarkan, makanya dia akan harusnya mudah. Tinggal dilikin gitu aja, simpel ya. Jadi kalau ada yang bilang ganti sendernya ribet, menurut saya sih enggak juga ya. Ini anak saya yang kelas yang SD juga kalau diajarin sekali kayaknya bisa. Dulu pernah dia coba ngerakit, diajarin di brief sedikit, dia bisa ngerakit. Insya Allah nih dia masang ini dia bisa. Oke, tinggal ditutup. Cuma tutup saya masih ada masalah, ternyata ada yang patah, nanti akan dilas dulu.